Hančar odlazi tužna u svoju kuću nakon što čuje ono što joj Džihan govori. Melih zove Hančar u tom trenutku i pita je šta se dešava, a Hančar mu govori da nije u stanju da priča. Melih pita da li je sve u redu sa sinem, a Hančar govori da se upravo vratila iz vile i da je vidjela sinem i da je sve u redu, ali Džihan je iskazao svoju pravu stranu. Hančar navodi to da je Džihan rekao u lice Hančar ono što i njegova majka misli. Džihan sreće Mukader u hodniku, koja viče na njega, govoreći da će svi ljudi pričati loše o porodici Develoglu ako Džihan opet oženi Hančar i da ta žena nije za njega. Mukaderina vika odzvanja celom vilom. Tada vidimo drugačijeg Džihana, koji viče na svoju majku, govoreći da je dosta sa ovim i ako mu još jednom spomene ovu temu, upoznaće skroz drugog Džihana. Melih dolazi kod Hančar u kuću kako bi popričali o svemu. Hančar mu govori da ne može više da trpi ovu laž protiv Džihana i da je malo falilo da sve kaže, ali onda se desilo ovo. Melih joj odgovara da je sada najbolji trenutak da kaže Džihanu celu istinu i da napokon svi budu srećni, te on krene da izađe. Međutim, nakon što Melih uhvati za bravu, Džihan zvoni na Hančarina vrata. Hančar otvara vrata Džihanu, ali Melih se sakrio iza. Džihan govori da je pogrešio i da bi voleo da popriča sa Hančar o svemu, te krene da uđe unutra. Hančar ga zaustavlja govoreći da će sutra ujutru popričati, ali tada Melihu zvoni telefon, a Džihan posumnja na nešto jer zna koje zvono Hančar koristi na telefonu. U međuvremenu, Mukader ulazi u sineminu sobu, govoreći da je napokon uradila pravu stvar, te da ako ovako nastavi, počeće da joj se sviđa. Sinem tada uplakana pita Mukader da posljednji put vidi čoveka sa kojim je trebala da se venča, kako bi mu rekla da se više neće nikada vidjeti. Mukader joj odobrava to, ali cena će biti velika ako ne ispuni sve što je rekla. S druge strane, Sila pokušava da uravnoteži situaciju sa Enginom. Ona mu daje do znanja da je ljubomoran na Beran, ali Engin govori da u njegovom životu postoji samo jedna osoba, a to je Sila. U tom trenutku iz Siline sobe se čuje nešto i njih oboje krenu unutra. Znamo da se unutra nalazi Metin, ali nakon što Engin otvori vrata, vidi otvoren prozor. Sila se uplaši jer je Metin opet pobegao, ali se pravi pred Enginom da je sve u redu. Sutradan ujutru, Sinem šalje poruku Melihu da se nađu na plaži danas. Melih je jedva dočekao ovo i odmah kreće da se nađe sa Sinem. Njih dvoje se sreću i Sinem govori Melihu da želi da završi ovu vezu. Melih je zbunjen i ljut u istom trenutku jer pokušava da pronađe razlog zašto ovo Sinem misli odjednom. On je pita da li se nešto desilo i da li joj je njegova majka nešto rekla, ali Sinem govori da je ovako najbolje jer ovo ne može biti ljubav. Melih tada poludi i uhvati Sinem za ruku, govoreći da je on čitav svoj život predao njoj i uradio je sve kako bi bili zajedno, jer zna da su oboje zaljubljeni jedno u drugo. Kakva će biti Sinemina odluka i da li će moći da se nosi sa Mukaderinim stavovima? Engin dobija informaciju od Beran da je dobila glasovni snimak od Bejze koji je donela Gulsum. Engin odmah odlazi u Beraninu kancelariju i sluša snimak zajedno sa Beran i Gulsum. Bejza jasno govori da nije pretjerano volela Yasemin, ali da se moli za nju svaki dan i da joj je žao što se to desilo. Beran govori da oni nemaju nikakve dokaze i da Engin mora prihvatiti činjenicu da je Bejza nevina. Međutim, pravu istinu znaju samo Gulsum i Bejza, jer je Bejza razotkrila Gulsum tako što je vidjela snimač govora u njenoj torbi i celu priču je smislila na licu mesta. Džihan dobije informaciju od Oktana da je sinoć bio Melih, a Džihan odmah tada pozove Hančar kako bi zajedno otišli da popričaju. Njih dvoje sede zajedno u jednom parku, držeći se za ruke. Džihan se izvinjava Hančar što se ono sinoć desilo, a Hančar se izvinjava Džihanu što je tako postupila prema njegovoj majci. Njih dvoje se čak i smeju jer ih zanima Mukaderina, Čemilova i Bejzina reakcija kada se opet venčaju. Džihan dobija poziv iz doma da je njegova donacija uspešno uplaćena i da Jonča svaki dan posećuje Gurura, tako da i sa te strane sve u redu.
Džihan to prenosi Hančer, ali je pita da li je njoj čudno što Mukader nikako ne pita za unuka. Hančer tada uzme za ruke Džihana i kaže mu da je sada ona tu i da nema zašto da brine. Sinem govori Melihu da je ovdje kraj i da on treba da nastavi sa svojim životom, te da je više ne zove. Melih poludi kada ovo čuje, jer sve što je radio je bila samo avantura i ništa više sa Sinemine strane. Ipak, to nije istina. Sinem je ovo morala da uradi, iako voli Meliha. Metin je pobegao, ali mesto gde se on nalazi je sada bliže otkrivanju istine nego ikada. Naime, on stoji iza zida pred ulazak u vilu Deviloglu i vidi Sinem kako ulazi unutra. U tom trenutku Sila pronađe Metina, a on govori da želi da vidi Sinem i Mine. Sila pokušava da ga ubedi da sada nije pravi trenutak da uđe u vilu, jer ako ga vide takvog, samo će ga sažaljevati. Metin je na ivici da uđe u vilu i sve razotkrije, ali ipak odustaje od toga. Mukader ispituje Sinem šta se desilo i govorio je da njihov odnos ide na bolje. Sinem tada pita Mukader da li se Mine može vratiti u svoju sobu, ali Mukader govori da ne može, jer još uvek Sinem nije naučila svoju lekciju i da će se Mine vratiti tek kada se Sinem opet uda. S druge strane, Derya i Čemil gledaju video koji je popularna influencerka izbacila na društvene mreže. Komentari su svi dobri, pa čak se priča da Čemil zaslužuje da radi na boljem mestu. To sve vidi Jonča i odmah dolazi na lice mesta kako bi vidjela šta se dešava i zašto su joj radili za leđa. Jonča počne da viče na Čemila i Deriju zato što su joj radili za leđa, ali Čemil govori da su oni samo sa ovim povećali marketing salonu i da više neće raditi ništa dok se ne savjetuju sa njom. Džihan i Hančer pričaju o poslu u njegovoj kancelariji, ali Hančer izlazi u jednom trenutku i ostavlja svoj telefon na stolu. U tom trenutku stiže Melihova poruka: zašto je toliko teško voleti me? Džihan vidi tu poruku i izbriše. Nakon što se Hančer vrati, Džihan joj govori da mora nešto da obavi, ali ona vidi da je on postao jako nervozan. Džihan odlazi kod Meliha na posao i govori mu da se više nikada ne približi Hančer, jer su njih dvoje sada zajedno. Melih govori da on ostavio Hančer Džihanu i da nema veze sa njom. Džihan stavlja ruke na Melihova ramena, govoreći da je pročitao poruku koju je poslao, a Melih tada poludi jer je na ivici svojih živaca zbog Sinem. On govori da Džihan jednom zauvek zapamti da on nema ništa sa Hančer i da poruka nije bila upućena njoj. Melih kasnije zove Hančer kako bi joj rekao da je sa Sinem gotovo i što se vreme udaljava, situacija postaje sve gora i gora, te da Hančer mora reći Džihanu istinu. Engin dolazi u Džihanovu kancelariju i prenosi mu da je dobio datum za razvod braka Džihana i Bejze. Ipak, Engin priznaje sve Džihanu zašto je odlagao ovu situaciju i pušta mu Bejzin snimak glasa. Engin govori da je pokušao da nagovori Bejzu da prizna istinu za Yasemin, ali nije uspeo u tome. Džihan govori Enginu da ako je ovo odlaganje njemu pomoglo da bude siguran, onda mu oprašta i da sada treba da zaborave prošlost i gledaju samo u budućnost. Bejza dolazi u posjetu Gururu, ali tu se pojavljuje Jonča. Bejza govori Jonči da je 2 puta prodala svog sina i da ovo dete nikada neće biti voljeno. Jonča i Bejza počnu da se svađaju, a medicinsko osoblje dolazi i razdvaja ih. Hančer razmišlja o tome šta se sinoć i danas desilo. Ona počne da piše u svesku svoje misli i želi da Džihan ovo sve nekada pročita.